大家平安，大家vai tu chua kajam-jaman nama kajinana sudevat. Saka tu chua kajam-jaman na urita sopui na kainua cemas. Ima zaitwa sini pakalan te Yohan na toro. Ima zaitwa tapuro kato Shiva sulatan. Ima zaitwa tapuro kato ita karam patyodu sapuro kato ita karam. 启示录19章11节到21节。Pai patsunakan tua na masuulawai tarivavaw. Au izwa za rigi ya ita a vutsarasaray. Au azwa ivavaw tua zwa rigi. Pinaka na kamiranga saka kauridan. Au semusu sakamaya tua na ngwangwa no papa penet-penet no kiucian uta. Azwa matsa ni maju maro sapu yanga amu jeje. Au na timaropung timaju tua liawa taropung no huangti. Au izwa uta a ngadan a sinivici kapi daya maju. A amin timaju no kemelang. Neka no zuma a kemelang. Au na kemava tua a diname a kava. Au azwa ngadan ni maju pinaka kai noa cemas. Pai ki cucur dia maju azwa marka sivitai itari vavau. A na tivavau tua marka bersela-selai ya rigi. Sa kava tua bersela-selai a ngwa a makarilau. Au miut akemasi toa angal ni maju a raja ya rawat sataki uri sipatavung toa na ala-alanga. Au timaju uri mavana vatulayan a tukuzan sipalawak daya maju. Au uri venava toa pupisu-pisu ra wawa namasam na penaramo kinamali noa tala pupitsura na cemas. Au izwa za sinivecik itoa kava katoa itoa diapal ni maju ngadan maya tutsu. Huangti noa na huangti anga. Saka marairai noa na marairai anga inaya. Pai patsunakan tua zwa macidi lang sa sekaulan itari vavau. Anak maring dindil itua adau. Au cemauta wapasi atsa maya tutsu tua zwa min per ai karvarwana maraka ayam. Kelu pangtizu. Kinjamayu tua pinajere noa cemasa. Liau rawa sa adamai. Kelu kanu tua vutul noa maraka huangti. Noa maraka parengan tua sividai. Noa maraka raka sa sividai. Katua vutul noa maraka rigi katua zai vavau tua rigi ya cau-cau. Kanu uta tua vutul noa namasan campuka sa sekaulan. Katua inika cambuka sa sekaulan. Nama paala ya cau-cau katua inika nama paala ya mapolat ayaim. Pai patsun na kentua zwa amuji-uji katua marka huangti noa ika cawan. Katua marka sivitai nyamaju. Nama epu anga mapolat. Uri keciang tua zwa ivavau tua vetsasela ya rigi ya cau-cau katua zwa sivitai ni maju. Manu azwa amuji uji jamaan anga. Au sini pakisa sedang jimame uta azwa lavsa-vsa rupalaya layan. Aichua ti maju na papatsun tua na paksemali ya kinudani ite ayau tua zwa amuji-uji saka mavanai chua na paksemali ya kinudana
sini pasaka parak tua zua pinuhang tua hang noa uji pa marka chau katua zua na cema cungaran na pa alai tua zua sinang kina cawa-cawa noa uji pai azwa uji katua love cawa aro palaya-layan tinibalut anga benelu pasatwa mudidi ka Liu Huang namasam wangula sapui au azwa tizanga ciananga uta to azwa takita na miuta kemasi to angal no azwa ivava to rigia chau au kana ai manga mangtir sa kanina penolata vutul niamadu ai chu kai no chmas新วิ期 在段启示录的19章11节到21节读出来咱们sini putarwan 讲见燃满血的奋战今年是马偕来台宣教150周年，我们愿意继续传承使命，回应上帝的呼召吗？我们愿意继续传承使命，回应上帝的呼召吗？愿圣灵在不同世代彰显自己，呼召人走上宣教之路，一起回应上帝。恳求圣灵光照，帮助我们更深刻认识上帝的道，转换我们对现世的贪爱，恢复我们对主耶稣的热爱，在现代生活中各种征战中，使邪恶者的踪迹无所遁形。主耶稣为我们死，也持续为我们征战。那么，身为基督徒，我们愿意为主的福音奋战吗？醒来呀，都说个diaman燃满血的奋战那样。Pas malam-malam para loy tianutin. Akitina rimakaya patudur toy chua sikini asini pusensengan no sama tianutin. Auri makaya tina baika lindu baika pasamarau to mana panakaravarava kai no semas 我们愿意为主的福音奋战吗 Orimakaya tina ki ichan Orimakaya tina ki samula Orimakaya tarupa saitin amasan ta semas sinaya tianutina pasamaramara latina namakaya 继续传承使命回应上帝的呼召 Latina na masiswa tuamana takisamulai taparavachi tuamana takinikatsawan tua masang kai no semas masang 主的福音给一枪yakena pasamarau saka tu suaka diaman sini paki nemen tianutin 我可以勇敢回忆上帝在我生命中的计划吗 Aima zai tua ku saruan aku seikatsu anemaza manaku kinaruku da kichuvungan sinaya tianutin 在信仰生活中什么是我所害怕面对的 Aya siki paki nemen tianutin tu suaka diaman saka ka inuli 为我牺牲的主耶稣，感谢你在各个时代差遣许多乐意踏上宣教之路的宣教师，在往各个国家的城市、偏乡或部落宣扬福音。我也是蒙福的上帝儿女，恳求圣灵帮助我在有机会见证分享上帝的救恩时，勇敢不退缩。奉主名求，阿们。Mali-mali tu sa kadam-daman na makatinana misila-silang sumupo kilaroy patsung to mana sinipada jika tenua tsema tu sa kadam-daman latinana masijwa to ta sinupuan ta kamelang to warung no ta tsemas lamunana latinana kisamula latinana tarpachay to mana baikan lindu to na panakarawarava kai no tsemas ayakena pimaza popisur tanutin tisu na tiaken saka latina na suliva tutsu watakene adavan
大家平安。